Guardi che gioco, c'è un divieto di sosta! Ha ragione, sa, ma è solo questione di un minuto. Non è possibile, signorina! Guardi che da faccia c'è un bel parcheggio! Dove? Gli vadi a posteggiare che c'è un bello posto! Ma non mi faccia fare avanti e indietro. E poi c'è poco spazio, io non sono buona a farcela entrare. Gli se permette, gli sa sistemo io! Gli picchia la patente che io, gli ci faccio trasere magari a rote scotta! Ma non mi dica! Gli ce lo dico, ce lo dico! Signorina, io gli che una bella carrozzeria! Eh sì, infatti è nuova. È ancora vergine e ancora non c'è salito nessuno. E allora chi mi dice che si chiamano io come bello frescaletto e a me bella tuta, gli fa prima volta? E veramente qualcuno ci ha provato, ma io sono molto gelosa. Ho paura che me la rompono. Sa, a me piace prenderla con dolcezza. Oh, gli atti, atti, signorina! Quali atti? No, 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 che cosa ci c'ha? Che cosa ci c'entra? Gli atti come film, come stop, signorina, perché lei è fortunata. Ma che dico fortunata? Fortunata! E perché? Perché lei gli deve sapere che io sono un grande artista con le macchine. E allora? Gli acchianasse che ci passa a vivere. A chi? A me? Ah, sì, a lei, a lei, a lei. Sente che finezza. Sente che finezza da messa a moto, signorina. È vero. E sente che delicatezza. Quando c'è la frizione. Eh sì, è molto delicato. Ma sì, ma sente come c'è liscia, a retromaccia. No, la marcia indietro no. Proviamo con la prima. Davanti è più largo. Ma te vero? Gli verissi, gli che bravura, si vede in de cose zitte. Questo è vero. E poi, con di belle paraurti che ci avevi, e chi si scanda, cantappa. Certo, la carrozzeria è nuova. Gli s'assetasse, signorina Volante, che io gli mi metto da parte, gli che ci faccio fare gli a lei a manovra. E va bene, allora proviamo. E che fa, signorina? E che fa? Mi passa d'incodo. E che ci pare con scafazzo? E siccome, signorina, sono un troppone arrapato, mi scando che mi ne escono i pavaretti dell'occhio di fuori e io del goddo. Pi, che focoso! E allora facciamo una cosa, signorina. Ora mi carrammo due pugni dall'occhio, gli furio la macchina, gli chiaro di panna. E forse è meglio. E allora si parte? Ma che buona! Gli metto a moto, gli ingrada la prima, signorina! Fatto! Signorina! Fatto! Guarda che ghinda, signorina! Non è la leva del cambio! Oh, mi scusi, non me ne ero accorta! Oh, capisco, signorina, capisco, capisco! Guarda, signorina, che se lei continua così, gli sa ciò, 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 ah! Gli sa ritrova, gli è tutta cavano assappanata!